Kua tīmata te whakawātanga o te tokorua e whakapaetia nei mō te kohurutanga o John Rowe e 78 tau i Ōpōtiki. He kaiako a Rowe i ngā wā o mua i roto o Ōpōtiki, heoi kei roto i te Kōti Teitei o Rotorua te take kohuru nei e whakawāngia ana. Mō te kōhuru o John Rowe i tōna kāinga i Ōpōtiki i tērā atu tau. E whakapaehia ana, nā Courtney Pauline Churchwood, 18 tau te pakeke, arā me tētahi atu taiohi wahine, 15 tau noa. Mai ngā witinihi mō te Karauna, arā, i tū ki mua ki te kaiwhakawā o te rā, arā, me te rōpū 12. I rongohia nā nekenekeranga i te wā i tae atu ai te ture ki te kāinga o John Rowe, kua mate kē a ia i roto o tana moena, arā, mea karawhiuwhiua tana ūpoko me tana kanohi, me ngā toto katoa i paratī, arā, ki ngā pakitara o tana rūma. Aua toto anō hoki i kitea i ngā wāhi katoa. Arā, i whakaaturia anō hoki ngā pikitia ki te kōti i te ahiahi nei. I ngā marama kua hipa, he kōhuru tēnei i kaha te whakahēhia e te hāpori o Ōpōtiki huri noa, me te whakatakariri i hautūhia aua mahi ki waenga tonu i a rātou. Hei tā te Karauna anō, he patu kino tēnei i hipa kē atu i tērā o te pēhi i taua koroua ki raro, te tikanga kē e kuhu poka noa ana ki te tāhae taputapu. Mō te roanga atu o tēnei wiki ka haere tonu tēnei kēhi. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.